Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bini'matihi tatimmus salihat. Allahumma salli wa sallim wa syarif wa karim wa azim ala Sayyidina Muhammad salatan takunu likulli usrin yusra wa likulli hammin faraja wa likulli da'in dawa wa likulli saqamin shifa wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang dimuliakan Tuan Guru Profesor Dr. Al-Haj Kasbul Anwar Us MPD selaku Ketua Masjid Al-Ansar, selaku Rektor UIN, dan saya salah satu anak buah beliau, Syekh Yusuf anak buah beliau, Syekh Abdul Latif anak buah beliau juga. Kita doakan beliau sehat walafiat, dan dengan abang saya Ustaz Muhammad Amin lah dekat nian, sebab di antara keluarga beliau, anak beliau menantu Ustaz Muhammad Amin pisan. Yang dimuliakan Tuan Guru Ustaz Faruk. Ustaz. Ya. Depan Pak. Tak ada enak anda Ustaz. Ya. Kami seperjuangan tahun 2006 diutus ke Malaysia menguji mahasiswa Malaysia 3 hari sampai ke KL langsung ke Kelantan 3 hari. Dengan beliau balik naik pesawat mas goncang kena terbulin. Banyak amalan beliau ni, ada kitab kecil tu nah, tapi kitab tu dihadiahkan ke saya, masih ada di rumah. Kita doakan beliau juga sehat. Amin. Iko guru kita mesti kita muliakan. Juga Tuan Guru Syekh Abdul Wahab, beliau tawadu orangnya, nak nyembunyikan diri. Ustaz, anda tak ada ceramah dah ada antum. Depan. Balik anak. Iya. Tuan Guru kita, Guru Fahmi sini Ustaz. Pak Fahmi. Fadal. Anda tak ada enak. Anda tak ada enak. Ini ada. Sesat. Kawan ni anak. Ini seluruhnya murid Ustaz Abdul Latif, murid Syekh Muhammad Yusuf. Ana ni pelengkap. Bila tak ada yang lain, ana maju. Tapi ana nanya jugalah siapa yang isi subuh ni. Ustaz Abdul Latif. Guru-guru yang ada macam mana? Nampaknya berhalangan. Petang baru diputuskan. Malam baru saya iyukan. Kita jaga hati penting. Al-adab fawqal ilim. Adab di atas ilmu. Tempat kita ni ada sahibul wilayah ini. Tak bisa kita nak masuk-masuk gitu baik, minta izin. Ini yang zahir sahibul wilayah. Yang gaib belum ada di kampung kita ni. Antara muhajirin dan ansar ini ada kampung sahibul wilayah. Dudukan adab, kirim Fatihah untuk mereka itu. Barulah berkah jalan kita ini. Dan kepada guru-guru lain yang tak disebutkan namanya, ana minta maaf. Sini ada pimpinan pondok juga ini yang nampung para mu'allab, Guru Chandra. Saya dihadiahkan keris oleh beliau. 2 bulan ana simpan. 3 malam lalu ana balikkan ke beliau lagi keris tu.
Tak apa-apa itu. Besi itu Nabi pakai besi. Inilah proses perjalanan. Ternyata Al-Ansar, Al-Muhajirin dan lingkungannya ni kampung saya jugalah. Ya Pak Ibnu ya. Sama-sama wala kita tak Pak. Beliau, Masya Allah. Pak Subhan ya. Wajah banyak yang kenal ni saya, Masya Allah ni guru kita. Saya datang tak ada dewean, bawa bini saya. Takut kalau tinggal tu 2B, dak saya hilang, dia hilang. Demi jago itulah saya bawa terus dia. Sama saya Yusuf juga. Bedanya bini saya Yusuf, dia yang bawa mobil. Kalau bini saya dak, saya lah. Jadi kalau tangan saya keram nian, nah baru dia. Tapi subuh ni saya Allah utus khadim dari Syekh Muhammad Yusuf adik saya. Jemput saya di Kota Baru. Cepat datangnya. Belum jam 4 lah depan rumah dia. Alang kabut saya. Tapi alhamdulillah. Sambil nunggu dia sambil dauni dia. Ini dauni ini jangan kita anggap remeh. Dia manggil saya abah, ayah, ya. Nanti saya baca dauni. Ada apa-apa elok. Saya tengok di video hari ini nyata. Ada dauni ni. Ini dauni ini dulu kami menerima dari Paman Guru Bahid tahun 2000-an. Ini kan senandung cinta. Bila cintalah penuh di hati itu tak bisa diganggu lagi. Siapa ganggu kami haram hukumnya. Itu di bait pertama ni nah. Da'uni unaji habibi wala ta'duluni fa'adli haram. Jadi biarkanlah aku nak memanggil kekasihku. Jangan ganggu aku memanggil kekasihku. Tinggalkan aku, biar aku memanggil kekasihku. Yang mencegahku haram hukumnya. Inilah hati kita pagi ini. Alhamdulillah. Seluruhnya anak ucapkan syukran jazakumullah khaira. Jadi kata Tuan Guru Muhammad Bakhid, setiap kebaikan yang kita terima cukup dengan satu doa itu saja. Jangan dilebih-lebihkan. Dikasih kita kuih syukran jazakumullah khaira. Dikasih baju syukran jazakumullah khaira. Dikasih amplop walaupun tebal syukran jazakumullah khaira. Cukup kata beliau. Jangan berlebih-lebih. Makasih Masya Allah, ya Allah. Itu penjilat kata beliau. Cukup kalimat itulah. Syukran jazakumullah khaira. Nawaitul i'tikaf bi hadal masjid ma dumtu bi sunnatan lillahi ta'ala. Afan ana Ustaz. Ana lanjut. Lawa nak jumpa rindu ana. Allahu Akbar. Hari ini kita memasuki 5 Zulhijjah. Jantung kita berdebar. Yang kurban tentu berdebar. Dari tanggal 1 tak ada lagi dikepit kukunya. Tak ada lagi potong rambutnya. Tak ada lagi cukur kumisnya. Sampai nanti kurban ditegakkan, baru dia cukur rambut. Baru dia potong kuku. Walaupun tidak wajib, sunat. Harapan yang berkurban itu Allah ampunkan segala jujuk dalam anggota tubuhnya dari dosa-dosa dan kesalahan. Kita doakan yang berkurban, taqarrub ilallah, membahagiakan orang-orang fuqara, membahagiakan para masakin, bersedekah kepada orang kaya, berhadiah kepada para guru, menikmati daging kurban pada hari itu. Amin. Amin ya rabbal alamin. Allah sampaikan umur pada hari itu, bertemulah kita dengan kurban kita. Amin. Allahumma amin. Ciri-ciri orang yang memuliakan bulan haramnya Allah. Arba'atun hurum, 4 bulan haram Allah itu.
Dzulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Seperti yang telah disampaikan oleh para guru-guru kita ini. Beruntunglah seorang hamba Allah yang Allah bukakan hatinya, yang Allah kuatkan imannya menyambut datangnya bulan haram ini. Dan beruntunglah hamba Allah yang di bulan haram ini menambah amal solehnya, menambah jumlah wiridnya, menambah lembaran bacaan Al-Qur'annya, menambah nominal sedekahnya, menambah silaturahimnya. Beruntung mereka itu. Artinya mereka memang mengkhususkan bulan yang Allah muliakan ini dengan kemuliaan. Dan beruntung kita terpilih, dan itu tanda Allah cinta kepada kita. Berapa banyak orang yang lalai, yang tak mengerti, yang tak menghargai, yang tak memuliakan bulan haram ini. Malah bikin maksiat, malah bikin dosa. Wal iyadu billah. Beruntung kita mengisi dengan amal-amal soleh. Saya agak terkesan Ustaz Kasbul. Masjid Al-Muhajirin dan Ansar ini beda. Kami di Tunggal, Masjid Agung Al-Istiqomah itu cukuplah sudah. Tempat ayahanda kami, Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab, dari tahun 85-an ke atas mengaji seperti ini. Itu subuhnya, habis ajan, solat sunat, selesai, Bilal duduk depan, baca Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta 40 kali. Habis itu langsung qomat. Kita luar biasa di Al-Ansar ini. Luar biasa. Habis salam solat sunat subuh 100 kali subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah. Belum qomat. Tambah lagi Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta 40. Belum qomat juga. Tambah lagi La ilaha illallahul malikul haqqul mubin 100. Belum qomat juga. Luar biasa ini. Luar biasa ini. Memberi kesempatan untuk jamaah itu datang. Melamakan iktikaf. Walaupun agak nahan kencing dikit. Luar biasa ini. Langka. Beberapa tempat di Jambi tak lah. Habis solat 2 rakaat tu berkomat-komat di depan tu. Bercepat-cepat dia. Ini nikmat disyukuri. Dan ini di antara tanda masjid yang diisi dengan majlis ilmu dan yang tidak diisi dengan majlis nampak betul beda energinya itu. Yang kedua, imamnya Pakih imam kita ni. Bacaannya mantap. Pejam mata kayak di Mekah perasaan. Tak pakai bismillah pula surah pertama tu. Ayo ikut tanda orang ngaji seperti itu. Rupanya itu surat At-Taubah. Tak dibaca bismillah di pangkalnya. Tapi rakaat kedua beliau pakai bismillah. Itu fakih. Mana imam kita tadi? Mana dia? Iya, di belakang. Tak ada ikut ngaji dia. Jam sarapan. Oh, luar biasa, Masya Allah. Merangkap dia ya. Yang memimpin sholat dia, yang memimpin ngatur makan dia. Wah, mantap. Langka itu. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin rahimakumullah. Maaf tak nampak muka bu yo. Saya tak ada tegak. Kalau tegak jadi acara maulid pula. Isra' Mi'raj tegak. Tak mungkin duduk. Itu kita subuh kultum. Orang-orang yang memuliakan 10 pertama bulan Zulhijjah. Ini tinggal 5 hari lagi.
maka Allah beri kepada mereka 10 kemuliaan. Masya Allah ini. Yang pertama, mereka yang memuliakan 10 pertama bulan Dzulhijjah, al-barakatu fi umrihi, berkah pada umurnya. Allah tambah berkah pada umurnya itu. Kita yang hadir pada hari ini sisa umur kita, sisa jatah hidup kita, Allah berkahi karena memuliakan 10 pertama bulan haji ini. Berkah itu bukan panjang, bukan sehat tak pernah sakit, bukan duit banyak, bukan. Berkah di situ lebih kepada diisi umur itu dengan amal-amal soleh, ilmu yang bermanfaat, lidah yang basah zikrullah, ratban bidzikrillah, lidah tak pernah putus ingat Allah. Bila sebelum masuk bulan haram, dia baca istighfar paling 100. Bulan haram dia baca 1000. Masya Allah. Dia lebihkan, dia khususkan bulan yang Allah muliakan ini. Maka siapa orang yang memuliakan bulan-bulan haram, niscaya Allah muliakan orang itu. Siapa yang menghormati bulan-bulan haram, niscaya Allah hormati orang itu. Itu janji Nabi kita. Yang kedua, az-ziyadatu fi malihi, pertambahan harta dari Allah. Jadi siapapun kita yang merasa turun ekonomi kita, turun bisnis kita, yakinlah dengan memuliakan bulan haram yang Allah muliakan ini, Allah akan tambah rezeki kita itu. Bukan hanya kesehatan, tapi rezeki uang, rezeki finansial. Itu jaminan Nabi kita. Alimu hari lagi ini kita elok-elokkanlah. Tapi sampai nanti akhir Dzulhijjah, sebulan penuh. Yang ketiga, mereka yang memuliakan 10 pertama bulan Dzulhijjah, al-hifdzu li'ayalihi, Allah pelihara keluarganya, Allah pelihara anak istrinya, Allah pelihara segala tanggungannya. Nah, kami Uwin ini tanggungan Dr. Kaspul. Ini kami anak buah beliau. Tak bisa itu. Tetap itu anugerah dari Allah. Amanah itu dari Allah. Berat ngurus Uwin itu. Bukan gampang-gampang. Kurang tidur guru kita ni mikirkan. Kita doakan beliau. Guru paruh kita doakan sehat. Kami sama seperjuangan ini, guru saya ni waktu sakit, inilah motivasi saya. Tenang kata dia, sehatlah tu. Alhamdulillah. Ketemu subuh ni. Lah sering saya tanya ni beliau ni. Allah jumpukan di sini. Jadi kalau dalam sehari-hari itu saya manggil abang beliau ni. Beliau juga saya panggil abang. Begitulah tanda adab kita dengan yang lebih tua dari kita. Mudah-mudahan berkat memuliakan bulan haji ini, Allah kuatkan iman anak kita. Yang malas solat, rajin solat. Yang bengak melawan jadi patuh taat. Anak menantu yang buntu, Allah kayukan dia. Allah kasih lokak-lokak, kasih job-job. Sebab kalau nak bersedekah, kalau buntu tak bisa, Pak. Bisa tak? Duit tak ada nak bersedekah. Pengumum datang terus tu. Masjid butuh tiang. Ayo, donasi pula lagi gitu. Buntu tak bisa. Minta dengan Allah, luaskan rezeki kita ini. Inilah kesempatan kita ini. Di bulan yang mulia ini. Yang keempat,
at-taghfiru li sayyiatihi, dihapus kesalahannya. Banyak dosa kita ni. Dosa mata banyak, dosa hidung banyak, dosa kuping banyak, mulut apa lagi, tangan kaki banyak dosa kita ni. Banyak dosa-dosa kering yang kita lakukan yang tak kita sadari. Apa kata guru saya bilang, Ismail, di antara dosa kering yang tak disadari itu, kita manggil nama Abdul Rahman tu manggil Rahman. Namanya elok Abdul Rahman. Tapi saat manggil Rahman, Rahman, haram itu hukumnya. Sampai disadari, kita punya nama anak Abdul Rahman, mak bapak manggil Rahman setiap hari. Betul? Rahman makan, Rahman mandi, Rahman bangun, Rahman sekolah, Rahman kerja. Dosa itu, haram hukumnya. Jadi bila Abdul Rahman, panggillah lengkap Abdul Rahman. Beda dengan Rahim, lain. Jadi ada nama-nama Allah itu yang tak boleh tunggal dipanggil. Ini bikin warung, warung Rahman, haram itu. Jalan Rahman, haram itu. Dosa kering yang tanpa kita sadari itu. Somad, Abdul Somad, Somad, haram itu. Panggil Abdul Somad. Al-Mutakabbir, nama anak, haram hukumnya. Abdul Mutakabbir, Abdul Somad. Jadi kalau kita undang otak Abdul Somad tu, panggil lengkap Abdul Somad. Jangan manggil Somad. Nah, itu dosa kering kita. Dia untuk Abdul Somad tu kurus Ustaz badannya, kering. Kami jumpa di Pekanbaru tu. Anak pegang tulang dadonya ni. Dindo, kurus ni kan? Minum susu, saya bilang dia kan. Kurus badannya. Kau pojok rajin baca. Baca rajin. Pintar, cerdas otaknya. Muda masih tua lah kami ni. Cuma di ilmunya tinggi. Pernah diundangin tak Abdul Somad? Belum ya. Dia salah satu pencinta guru Bahid. Sama Buya Ar-Raji juga. Kata Buya Ar-Raji, salah satu kitab yang bagus membicarakan tentang Al-Asma'ul Husna adalah kitab karangan Kiai Haji Muhammad Bakhit. Kita beruntunglah gitu Al-Ansar ni. Di sini ada Ustaz Abdul Latif, di sini ada Syekh Muhammad Yusuf. Itu sebenarnya pada hakikatnya bukan orang-orang itu yang didatangkan Allah itu, tapi berkah datuk-datuk mereka itu. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari datang, berkahnya ke sini. Syekh Syihabuddin datang, berkahnya ke sini. Syekh Muhammad Tahir datang, berkahnya ke sini. Syekh Ismail datang, berkahnya ke sini. Jadi abah kami itu datunya Ismail namanya. Ya tak? Ismail punya anak namanya Abdul Wahab. Abdul Wahab punya anak namanya Guru Muhammad Ali itu. Sama Abdullah, abah kita. Baru sampai ke Ustaz Abdul Latif, Ustaz Anwar Sadat Bupati kita, Ustaz Muhammad Yusuf, Ustaz Muhammad Amin, dan lain-lain. Berkawan dan bergabung pula dengan tuan-tuan guru kita yang ada nasabnya ini. Luar biasa. Jadi bila kita berguru kepada guru, pertama yang ada sanad dulu. Mereka ada sanad ilmunya. Tidak ada copot sana copot sini, ada sanadnya. Kemana ngambilnya, kemana dapatnya, ada sanadnya. Karena al-isnad minad din. Sanad itu bagian dari agama. Laulal isnad laqala man syaa ma syaa. Kalau tanpa sanad, orang tu ngomong semaunya, ngomong sekehendaknya. Itulah kata Imam Ibnu Mubarak, butuh sanad. Yang kedua nasab. Nasab tu elok. Lah dapat itu jangan tinggalkan lagi. Jangan tinggalkan, itulah guru kita sampai mati itu.
Apalagi nama tempat kita nak elok ni kan. Al-Ansar, di sana Al-Muhajirin. Hebat tu. Ini sejarah dulu itu. Kaum Ansar, kaum Muhajir. Kita ni lah. Kaum muslimin rahimakumullah. Yang kelima, at-tad'ifu li hasanatihi. Orang yang memuliakan 10 pertama bulan Zulhijjah ini, Allah lipat gandakan kebaikannya. Masya Allah. Nanti subuh ini yang memberi makan kepada kita, yang memberi minum kepada kita, Allah lipat gandakan pahalanya tu. Jangan takut miskin. Tak ada sejarah sedekah bikin kita miskin. Tak ada itu. Bahkan sedekah bikin kita kaya. Sedekah bikin nambah harta kita. Karena sedekah tu magnet yang narik molekul kecil yang lain datang kepada kita ini. Coba nanti jangan hanya dipikir dia tak ada duit. Nambah-nambah berkah. Nambah-nambah berkah itu nambah iman, nambah khusyuk, nambah sedap dalam solat. Betul lah Pak? Betul kan? Doa kunut tadi ya, kita doa kunut ini. Mantap tuh. Ya dalam fikih kita ni, kunut ni, kalaulah makmum tu begini tangannya, maka inilah tempat mandang, tempat sujudnya tuh. Inilah dia. Jadi dua tangan inilah tempat dia memandang, mengganti tempat sujud. Tapi bila dia buka gini, maka tempat pandang, tempat sujud yang di bawah. Dua hal itulah. Boleh gini, boleh gini. Kunut. Dan elok diaminkan. Allahumma hdina fiman hadait, amin. Mantap. Sunnah hukumnya itu. Ini yang payah tak diaminkan. Kesian imam. Allahumma hdini fiman hadait. Senyap di belakang. Wa'afini fiman abain. Tak ada. Ada tak orang di belakang? Tengok. Adulah rupanya. Rupa tak ada ngaji orang. Bu, kata Nabi, kalau kamu nak melihat ahli syurga, di antara tanda ahli syurga adalah mereka yang duduk di majlis ilmu. Itu dia. Kita berpandang-pandang ni husnuzon begitu, kita ni ahli syurga. Jangan gitu dewe. Masuk syurga ajak orang lain. Jangan tinggalkan kawan. Ya kan? Ajak dia ngaji, ajak dia jamaah, ajak berbuat baik, tawarkan donasi. Donasi itu biar kita tak ada lokek. Ya lokek ini penyakit Pak. Walau kita ahli ibadah tapi lokek, jangankan masuk surga. Mencium harum surga pun Allah haramkan. Padahal jarak 500 tahun perjalanan, harum surga itu sudah tercium itu. Haram oleh Allah itu. Tak bisa dicium lagi. Akibat lokek, akibat pelit, akibat bakhil, akibat kedekut, akibat pemalar. Amun Banjar pemalar. Amun kita bakhil tu Arab. Kedekut Malaysia, lokek Jambi inilah. Tinggalkan tu. Yang keenam, at-tashilu li sakaratih. Dimudahkan Allah sakaratul mautnya. Jadi siapa yang ingin matinya enak, malaikat Israel datang senyum, nak cabut berunding dia. Aku cabut mano awak punya ni? Lewat atas, kanan, kiri, apa bawah. Enak gitu. Kalau begitu cara malaikat datang dengan kita tu. Inilah kesempatan kita ini. Jadi siapa orang yang memuliakan 10 pertama bulan haji ini oleh Nabi Muhammad, dijamin mudah menghadapi sakaratul maut. Itu kalau amalan guru-guru kita di Banjar Ustaz, terutama guru Bahid lah Ustaz ya.
Jadi mudah-mudahan nanti ada rezeki lebih, kita ni berniat be. Ya, sudah sadar ya? Alhamdulillah. Masya Allah, dengan abah ya. Waduh, luar biasa. Dia malam Selasa di Barabai, 40.000 yang hadir. Tiap minggu, bukan tiap tahun. Malam Rabu di Balangan, 60.000. Sebulan sekali di Banjarbaru, ratusan ribu. Bukan setiap tahun, setiap minggu, setiap bulan. Sampai dia bilang begini, Ismail, sebenarnya ini tergantung rahim. Amun rahimnya halus, sedikit yang Allah datangkan. Amun rahimnya ganal, banyak Allah datangkan. Taulah ganal? Besar. Ibu, ganal tu besar, Bu. Amun halus tu kecil. Jadi kita ni kalau nak lemah-lemah nuntut ilmu, datang ke sana. Malu kita. Orang putih-putih macam malaikat, kita terkepung dewean, malunya kita. Himmah orang nuntut ilmu tu luar biasa, semangat. Kita yang Jambi inilah jumlah kita nuntut ilmu ni. Masih banyak yang bengak kita ni. Adu ilmu dah ikut ngaji. Pas guru ninggal baru nyesal. Dia hikmah nuntut ilmu ni ada. Pas kita bengak ni, datang hidayah taubat. Ada modal gitu. Kalau dah nuntut ilmu, bengak nuntut ilmu tidak. Pas dapat hidayah, apa nak kita bikin? Kayak mana tegak solatnya? Usali kayak mana ni? Tak ngerti. Basing bela Allah tahulah itu, kata dia. Ini yang kita takutkan tu. Kaum muslimin rahimakumullah. Jadi yang kami dapat, mohon maaf Ustaz ya, tak apa pula nak sampaikan dak, kerana ini ilmu tak boleh disembunyikan. Jadi kata guru kita tu, siapa yang ingin matinya enak, siapa yang ingin ketika Israel datang hatinya gembira, apa modal kita? La ilaha illallah itu diperbanyak. Maka muncullah sebutan 7 laksa itu. Dia bahari nenek kami Hajah Ruqayyah, bini daripada Syekh Abdul Wahab. Dia punya tasbih 1000 banyaknya. Saya masih kecil lagi. Nek, banyaknya tasbih nenek ni, panjangnya nek. Apa nenek baca ni? Ismailah, ini nenek baca 7 laksa. Apa nek yang dibaca 7 laksa tu? Ku pikir laksa yang dimakan tu pak, ada lontong, ada laksa. Salah, kecil waktu tu. Cungai 7 laksa tu la ilaha illallah 70.000 kali. Jadi selaksa tu kan 10.000. Jadi 7 laksa 70.000. Oh, itu rupanya. Perbanyak la ilaha illallah. Siapa yang takut menghadapi Israel, banyakkan baca tu. Yang sedang takutnya, ya kurangi bacanya. Yang memang tak takut nian, ada usah baca. Kalau nak melawan nian, senyap begitu. Nah kita ni kelompok yang takut, khauf kita ni. Tanamkan khauf. Apakah tadi solat Allah terima atau tidak? Khauf kita ni. Apakah hari ini i'tikaf kita Allah terima? Khauf kita dengan Allah. Raja muncul. Maka raja itu harus lebih besar dari rasa takut kita ni. Karena Allah Maha Pengampun, Allah Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Tapi saya yakinlah jamaah lah dapat galau lah ijazah tu. Tapi kalau nak mau juga saya masih punya. Yang langsung dari guru Bahid punya. Sanad no lengkap, yang kita amalkan jelas. 70.000 kali tu. Belum sampai pada angka 70, kita Allah jemput duluan. Dianggap sampai gitu. Dan enaknya saat ngamalkan itu malaikat datang dengan kita, Israel. Kan enak tuh. La ilaha illallah, la ilaha
Hiltup datang dia. Ninggal. Enak kan? Iko main laca, bergantung batu di kuping ni nak. Mati gitu. Yang ngurus sarung, melepaskan batu di kuping tu dia. Cobalah. Bayang isya ida, subuh ida. Tapi dikit-dikit yang penting Allah. Yang penting Allah. Subuh ida. Kita takutlah dengan Allah. Minta tolong dengan Allah. Allah beri kita kekuatan. Tapi ingin saya ajak dulu jamaah Ustaz, maaf Ustaz ya. Kita baca la ilaha illallah, lamnya 7 harakat ya. Sama-sama boleh, setelah saya juga boleh. Mana yang enak lah. 3 kali kita ulang. La ilaha illallah. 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 Dengan takzim kepada Allah, membesarkan Allah, mengagungkan Allah saat kita membaca itu, dan dengan cara itu sebanyak 3 kali. Pagi ini Allah ampunkan 12.000 dosa besar kita. Masya Allah. Dosa besar yang berhubungan dengan Allah, bukan dengan manusia, bukan. Amalkan ini. Pagi 3, mau tidur 3. Baru duduk, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasa ilmullah. Sekali itu kita baca sama dengan 70.000 kali la ilaha illallah. Itulah amalan para wali-wali Allah. Dia wali Allah tak ada banyak amalan, tapi kunci di tangannya. Maka cintai orang soleh, cintai wali-wali Allah. Almar'u ma'aman ahab. Nanti kita dikumpulkan oleh Allah di mahsyar itu bersama orang yang kita cintai. Baru kemudian yang ketujuh, adhiya li zulamatihi. Allah beri cahaya bagi kegelapannya. Dalam kubur yang begitu gelap, Allah terangkan kuburnya. Pikiran yang gelap, Allah terangkan pikirannya. Pikiran yang kacau keruh, Allah jernihkan pikirannya. Berkat kita memuliakan 10 pertama bulan haji ini. Yang ke-8, at-tathqilu li mizanihi, bertambah berat timbangan kebaikannya. Inilah bulan dan hari inilah kita gunakan. Yang ke-9, an-najatu min darakatihi ay an-nar, selamat dari api neraka. Maka imam tadi kan Allahumma ajirna minan nar 7 kali. Jangan lebih, jangan kurang. Dan duduk jangan pindah dulu. Tetap duduk tawarruk namanya. Bila pindah tak dapat lagi pahalanya. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir 10 kali. Pahalanya sama dengan memerdekakan 10 orang budak dari Bani Ismail. Mahal harga budaknya itu, tinggi kualitas nilai budaknya. Itu pahala Allah kasih dengan kita pagi ini. Nanti asar 10 kali 20, maghrib 10, 30. Itu saja. Subuh 10, asar 10, maghrib 10. Zuhur tak perlu, tak ada zuhur. Isya pun tak perlu lagi. Istighfar cukup langsung berpaling. Dan imam sunat berpaling. Setelah selesai Allahumma ajirna minan nar, baru berpaling bahu kanan ke makmum. Allahumma antas salam, sunat hukumnya itu. Tapi kalau ada imam tetap ngadap kiblat,
tak apa-apalah. Cuman luput pahala sunatnya. Hanya kita minta satu imam yang tadi berpaling setelah ajrna minan nar itu pas baca doa jangan lagi ngadap kiblat. Kan ada yang bikin tuh bak kiblat buat dia gini. Jadi tak ada ngaji fikih. Tetaplah arah yang kita pandang itu. Cuman dalam petunjuk, maaf Ustaz ya, Ustaz Faruk, Ustaz Kasbul, Ustaz Fahmi, Ustaz Wahab, Abdul Wahab. Kalau ilmu abah sekumpul, bolehlah kita pakai ilmu wali ni. Dia bilang ke saya, Ismail kata dia, kalaupun kita jadi imam, untuk Allahumma ajirna minan nar tu dhamir jangan dirubah. Tetap Allahumma ajirni minan nar. Itu abah sekumpul. Boleh nanti nak praktik. Kapan orang mengkritisi itu jawabannya. Saya bertanggung jawab. Itu satu pesan dia tu. Kedua, Allahumma a'inni ala zikrika. Kan ada tu menjelang subhanallah ketiga tu tak? Tetap dia kata dia, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Pas nyebut subhanallah, itulah hitung sekali tu. Ingatkan. Itulah masuk hitungan sekali. Tinggal nambah 32 kali lagi. Pas 33. Betul kan? Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ilahana ya Rabbana subhanaka ya azim subhanallah. Hitung satu tu. Baru tambah 3 tu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah. Hitung satu tu. Alhamdulillah, Allah. Hitung satu itu. Kalau tidak, jadi 34. 34. Menyalahi sunnah. Anak kunci, nak buka pintu pas giginya tu, baru terbuka. Kalau lebih giginya tak terbuka pintu kita. Kita minta dengan Allah. Ibadah kita ini dibuka oleh Allah. Lezat dalam ibadah, hati makin nikmat. Dan Allah terima ibadah kita ini. Amin. Allahumma amin. Yang ke-10, as-su'ud li darajatihi. Allah angkat derajatnya. Nah, inilah 10 keuntungan, kemuliaan yang Allah beri kepada orang-orang yang memuliakan 10 pertama bulan Zulhijjah. Mudah-mudahan amal kita hari ini Allah terima, dosa kita Allah ampunkan, iman kita Allah kuatkan, Islam kita dijaga oleh Allah, dan ihsan kita dipertajam oleh Allah, tetap istiqomah dan husnul khatimah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Al-Fakir minta dimaafkan bila ada hilap dan salah, terutama pada tuan-tuan guru yang hadir. Kena maklumlah Ustaz ya, ikut jeruk makan jeruk. Analah ceramahi guru-guru kita ni. Tapi inilah permintaan. Anak memenuhi permintaan kerana Ustaz Abdul Latif tak bisa hadir. Kerana dia abang saya, adiknya gantikan dia. Mudah-mudahan dapat dimaklumi. Semua kita kembalikan kepada Allah, datang daripada Allah dan kembali kepadanya. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.